Subbase, subbase! Subbase nyo, babalagbagin ko yung subbase. Yung sikap. Yung sikap. Puta. Ibang, Bakit gamitin mo gago? punta ko, upal. Pero trust ko natin, no, upal. Upal. Ay, happy pa siya, oh. Happy ka? Naka-DX puma ako. Hindi niya alam si Genji MK5. Ano yung takot madurog? Hindi. Sige ganito, sige ganito. LA na ako guys, nandito si Unggoy guys. Saan? SD. Ando si Unggoy, ando si Unggoy. Sabi ko pa Bordo LA. May sniper dito ah. Yay daw, ah. 51. Nakaano lang doon sa may taas ng SD. Barangay. Sa pa kanan. Biar, dalawa, tatlo biar. Mid na dalawa. 46. Tang pinatologo ng Aba, punta. Banis. Meron naman po ako dito. Doon ka na. LA, bridge nila. Ay, patay mo nga. LA, dalawa, oh. Patin, kaliwa. Taas na, oh. Baka nagpabitin, Takbong ano yun, takbong unggoy. Ito may laro tong ner eh. Naman. Okay. Bakit? Hey, say tatay. Uy, isa na yung isa. Si Taiki. Ay, hindi. Sino? Hindi, nawala yung isa. Yung naka-battle pass. Si Ayaw. Kaya sige to. Man, kaya nag-recon baka nag-cheat naman. Tama na. Last daw si Yuan. Sino kay? Yung ner. Okay na pre. Teka lang. Oh, pre, Okay yun na. Abang. 3 seconds. LA. Approve. Uy, wag kayo push ah. Takot ba yung Abangan Brian nga LA. madurog? Pabangan nga LA, Jeff. Abangan mo muna LA. Akit ang CA. Takot ata yung Brian madurog. Ako, pakitin na lang ito. Ito na, LA oh. Dalawa. Si na. Patay, ah. LA. Uy, top ba? Patay, Nice isa one. pa. Barag dalawa. Isa pa. Piso Mikey. Pushing. LA dulo. Oo. Pushing Ayun na. daw. Pushing na. Piso yung Tawid na? lalapit. Di pa. Palapit Di pa. Ayun, nakatawid na. Patawid na. Dalawa yan. LA dulo. Dulo? FK mo tinip. DR. Tapos. Barag Pares. isa dyan. Pre, Akit mo nga CA agad. Akit mo agad daw CA. Abangan mo nga yung LA. Ako malapit. Ayun o, Pabang si LA. Uy, ba't may Babang. barado sa atin? Ba't may barado? Wait lang, wow DK. Ha? Kala ko may Nakabarado ako, nakabarado. Okay na. Ay, okay na CA. Barado werot ko na. Uy, Reynolin. Nakaway kami dito. Ay, palaaway kayo ah. Si Ay, yung Bebe LA. na yan no. Yung LA. Mukha kasing pa yung kaway namin. Ben, buksan mo yung werot ko, Ben Barado. Uy. Ay, sorry. Ninja. Nakalive daw. Ano daw yan, immortal? May portal daw dyan. Ano yan, immortal? Pasok ka dito, Yuan, mawawala ka. Tsaka maliligaw ka. May burn daw. Immortal yan eh.
Tagal. Masok na. Yuan, paano pala yung mouse mo? Bala ka, bibigay ko to sa iba. Uy, dito muna. Ano ba yan? Oo, pati informal ka po. Hindi mo nga daw doon. Hindi ka lang. Kahit pala na mo na lang Yuan. Lapit ka nga, bridge tayo, Kay. Oo, Lapit ka, Ay, bridge ikaw tayo. yung mag-book ka magbabayad. Beer dalawa. Wala Lalaro lang. ka. Bahay Lalaro na. ka, mamita. Bahay na. LB na. Papabi sila. Sabi na, sabi. Ay, bagam ako. Isa pa. Ay, dalawa. Ayun na. Piso dalawa. Bahay pa, bahay. Lalabas. Zay bahay. Putang ina. Zay lang, Stay, zay lang. stay, Zay, stay, zay. stay. Stay Zay lang, pa. stay. Zay pa. Yan ang bungangan nyo. Ubos. Wala, mahina. Mahina man. Tama na. Bakit ulit si A? Tara. Abang lang ah. Abang lang, LA ah. Mahina. Pina mo, PR. Patay, patay. Mahina, pinapasukan nila ako sa teritoryo ko man. Dito sa top A. Si Ken. Ken, alam mo na dito. Si Patrick mo dito. Yeah, you. Trastokin mo you, boy you. Eh, Patay natin. patay natin, tara. Tara. Apat tayo, tara. Box na yan, tayo. Ano, 28 ko yan. Tulo, Tawin na wala. 28 ko yan. Tulo. Tayo, ba't tayo? Oh. Kaya si pre. Bye. Ay, LB. Ay, Ay, court. Eh di sabog. Oh, ano? Patahimik kayo? LA, Ken, LA. Oo, Eleo. Angat dito. Wait lang. Flashing ako ah. Okay. Putang ina, bulag ako. Go. Maybe dalawa. Sige. Dito na, beer na kami nila. Isog ako, Brian. SD dalawa. SD. Patay, bobo. Patayin ko. Dala, biar. Beer. Sige baba. Sana, bulag na sa akin. Pabiyar, patay. Uking tinatalakan lang. 53 SD. Shit. Ano ginagawa? Uking tinatalagang ping. Lagi nga. Hindi na daw oh. Pagbuhay, ang taas ng ping, magpatay ang baba. Puta. Man. May bumaton sa biya. Tambakin natin sa GR. LA lang, Arctic. Nice smoke. Bakit lang ako ah. Sane ata. Bakit dito, Jeff? Wala pa si A. Wala pa. Bago na. Nagkukumpulan ko yun dyan. Nag-smoke na B. Ito, 2F oh. May 2F na oh. 2F, nagsiset up. Man. Adjust na muna. Eh, tapay naman tayo eh. Ayun na. Backstab na si Anak, nasabi. 2F na. Dalawa pa lang. Lagi nakakapa ako sa butas. Putang ina mo, Zay. Patay, isa pa, Zay. Ay, court, dalawang bumak. You, flashing ako house. Kuha mo na Predator. Kuha Predator to. Wala palang Predator na Court kayo. lang. Ito kanan no? Kaliwa. Walang boy. 23 lumalaban. Patay. Saan pa? Ay, Dalawa pa. Court. SD court. Pantay. SD yan, bunga mo na. Ang gulit yun. Yan. Sama mo dyan. Punta. LB na.
View, ang dami view. Patay LB, patay LB. Ah, isa pa. LB. Hindi yata. Patay. Push ka na ako. Ako kulit ka. Si yata, si Uy, SD. Tapos na dami yun. Biar pa. Bridge na lang, bridge na lang. BR. Nagumit ball ah. Panis. Gago, cute man. Ano, may panapatay. Pero masaya man, may katrastukan. Ito buhay, ano. Content guy. 79 lang yun. Kanan. Piso, bridge kanan, piso. LB. Matay piso. Kaliwa na yun. Ano, buhay pa kayo? Man, Bird ko, ninja ako man. Gago, BR nila man. Nakuha yan. Court. SD, patay mo yan. Pabiyak. SD. Ayan, bridge, taas mo tin. SD. Gago, SD. Laban? Ayun na. Kanan. Sa'yo na. Oh. Oh, this is it daw. This is it. Tumugol, Oh, man. pansit. Prekitek, oing. Oo, kalma. Pinapainit nyo yung M4 ko. Uy, siya yung samahan dito. Tata. Flashing. Okay na. Iwan kita. Smoking bomb. BR na SD. Siyempre sa ulo. Bakla. Unot naman. Utang ina mga Ayun na, binabaril. nag-push siya sa B, nag-push na. Dalawa Dalawa pa. Okay, magdala. Dalawa nag Isang house na iwan. Uy, nagpa-plant ako Spotted. House Ano? pa. Bahay. Bomba. Nakapasok yan tol. Spotted. Meron pa ata dyan. Dito si Man. Paul. Denied. Hello, si Paul dito. Uy, C4, lapit. Lopit na. Uy. Wow. Tayo Aris Ken. Okay. Amin LB. Ken, kailangan natin manalo. Putang ina. Matambak baga ni. Crash na po. 0-1. Hindi, 1-1. LB. Ayun. Nice one. Patay natin yung LA. Nandun lang eh. Doon lang Ano yun. na, nag-iingat. Tara. May SD agad yan. Totoo mo agad. Ano? Ay, sino? Kami lang bini ni ate. May smoke yan, yung bridge nila. May smoke yung bridge nila, man. Hoy, piso! Patay pangit. Bakit? Tayo pangit. Ito pa, BR pa. Importante na nalo. Ano mo kasi? Bulag SD. Meron dyan. Sorry mo yun. Patay yung pangit. Check natin house timer. Ang ina yung budget ng ano, bedlog yung di pantay. Putoy. Or tatak. Uy, C4 pala eh. Akin na to. May bridge yung. Oh, yan ang mukha mo. Sapa, LA ulit. May smoke yung bridge nila. Sige, di makakano. Di makakabackup. Ako. Mag-LA ako. May smoke yung bridge nila. Sige. Baka mag-mid ah. Flashing oh. Ay, papel yan. Dami LA. Bulag ako. LA, apat. Tara, labanan na. Olay. Flash bomb. Bap, labanan natin, bap. Olay na. Naipit sila. Ilay na, patay nyo na. Babasi, nag-update. Babasi. Nagarap. 4. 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 4
Ano siya yun? Ano? Cut nila taas. Naggarap. Taas. Naggarap ang puso. Sa taas. Beatbox. LA pa. Tingnan mo na lang. LA pa. Isma natin. Okay ka ba? Isma ako. Dalawa Back pinant ko. Bago din na nagsalita. May smoke ulit yan. Pushin nyo. Hindi yata, pre. Meron na sabi na. Bulag ako, bulag. House, Barag B, yung B, pangit, B, B. barag yung pangit. Andiyan lang sa may kanto. Best pa, ano, best. Sa house B na. Piso yung pangit. Piso yan, nag-uwag ka na. Pabiyan, nagpa-BR yung pangit. May say. Patay, tangina ka. Uy, biya nila piso. Kaya papunta. Right side na. Artig yan, wag. So yan man. Uy, BR na. lalim bridge Zay. natin. Zay. Patay yung pangit. May SD. LA pa. Piso ko yung ano, R1. Smoke lang. Walang buhay yung ano, pre, yung R1. Arctic yan, LP. CA, may dinig ako CA. Sure. Okay. Oh, Ay, piso. Good. 20 lang. 20 lang. Wait, Keep nun. yung LA na lang kanina yung Arctic. Ito, sila ng F2. Court tayo. Push natin yung court. Wala na yan. Push natin yung court. Tara. Tara pa court tayo. Push natin. flashing ako man. Tara. Ako bang flash. Pinubuhos yung galit ni Tiger. Flashing man, oh. Bulag yan, man. Diyan, pangit, tara, pahin mo, Kent. May langit. Eh tayo. Patay na agad natin. Patay na agad natin. Ay, ah. Ito, diretso na ako ah. Man, oh. Ano ulam? Sarin mo yung mukha kang ipis, bro. Flash bomb. Gago pala. Bulag ako. Back. Saka bulag Biya ako. natin, please. Biya, press. Bawal, biya. Dulo pa sa dulo. Say. 2A. Pwede kang 2A. Ano mukha mo? Putang ina. Walang marunong mag-smoke sa bodega. Ayaw. Ano ka na sa NA? Sa harap ko na eh. Bago ka nag-smoke eh. Sa SD. Teka lang lagi yan, si Unggoy. Ay. Tangina, marunong pa pala ako mag-IV, man. Una ako. Fire in the hole. May say. Tara, bina kami. Bodega, nakabang sa ninja, Hindi, nakabang. putang ina. Piso yun din, piso. Half-life yun. Bina kami, guys. Gagi, baba. Ay, say. 66. Ay, Patay na. pwede B. Is ko ah. Bomb sticky. Laso na lang. Wala, puta piso. Para gawa. Zay. Piso. Isa lang yan. Piso yan, Ken. Wait, Serve na, Aris. ito piso lang, pre. Dalawa. Half-life pa, half-life pa, 54. Flash bomb. 54 yung Brian. Mukha mo na, platform na. Kaya. Nice one. Alis yung ipis. Mukhang ipis. Gago, grabe kayo. Oo. Ganito kami, pag ano, pinuling sa, buli lahat. Okay, ilay natin batas. Kekit, di na ako magtataka. Ganyan talaga yan. Ito, LA, gaw mo pinustoy.
kanan. Beer kanan. Beer na, beer. Beer lang. Sa may ST labas. Platform lang, platform. Kanan. Bakit 80 lang? Inang 80, to lagi ako 80 lang. nag-timing ano. Eli doon. Eli. SD. Bodega. Piso yung ano, yung R1. Tower na, tower. Ayun. Ace pa nga, mali. Eli. Patan natin, Eli. Yung forward. Patan lang ha, yung forward. Bagulo sumama mo. Eli. Ano pa push oh? Eli. Yep. Isa pa. Tapay pre. Tapay. Tara. Bulaga ka, bulaga. Gago. Bodega. Tapay. Patay, tara. Push oh. Bodega si ano, Brian? Teka, flashing ako. Flashing ako. Ayun, bulag. Patay si Pangit. Bakap, exit. Jay. Uy, binulag ako pre. 73. Pabiar nila. Exit. Tatay. Saan pumunta? Baka Patay si... si Pangit. Ito, Eli. Gago. Bagal pala ng sense ko doon. Gago, naubos pa. Lagi na nasa bodega yan, naglalaro lang sa A. Mahalo ulang panin. Curve. Uy, Zay. Bulag. Zay HP. Hindi. Hold lang. May Zay. Bulog ako. Patay, Bulag na naman. Bulag na naman. Patay Zay. Patay. Bahay. Ano, nag-platform. Kami nakabang sa ninyo. Yes, pasukan nyo. Ang gababa. Flash bomb. Man, ang gababa man. Kaliwa. Gago, ayun. Sari. Curve. Ace, wag nalalim. BB. Baksaman mo yun. Wait lang, beer na nakabang sa akin. Ay, bodega lasin yan ah. So, curve. Curve yung Uy. pangit. Wag Yan. na. Okay. Ayun na. Malapit na. Baba na. Ayun, Ayun, kita mo na 2 box. Diyan lang, 1 box. Pakaliwa ata, pakaliwa. Kumaliwa. Ayun mo. Uy, Ano panis yung ipis. Tangin na, man. Tinayuan. Spam shotan nyo yung mid, spam shotan nyo ng Embo. Para di Curve. Para di Si. malabas. Oo. Bodega. Bahay lang. May ah. Wala pa tayo. Bahay lang. Kapo, bodega. Bodega. Okay, bakit? Tangina mo. Curve. Oh, what up? Laban ako. Ay, sabi niya, ano, buhay ka ba?